Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акци вӑй илет, ӑна Раҫҫейре пиллӗкмӗш ҫул йӗркелеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра 60 пине яхӑн ачан кӑмӑлне тивӗҫтернӗ. Вӗсене пурӗ 700 миллион тенкӗлӗх парнесем панӑ. Кӑҫал та влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем, депутатсемпе тӗрлӗ организаци ертӳҫисем пулӑшу кирлӗ ачасене Ҫӗнӗ ҫул уявӗпе савӑнтараҫҫӗ. Шупашкарти Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче вырнаҫнӑ. Акцине хутшӑнас текенсем хӑйсен ӗмӗчӗсене ятарлӑ сайтра ҫырса пӗлтереҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче нумай ачаллӑ, сахал тупӑшлӑ, тулли мар ҫемьесенче ӳсекенсем. Хӗл Мучи вырӑнӗнче вара влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, тӗрлӗ пӗрлешӳ ертӳҫисем, депутатсем тата ыттисем те. Хальхинче ача-пӑча пултарулӑх керменне пуҫтарӑннисем те пӗрин хыҫҫӑн тепри чӑрӑш ҫинчен открыткӑсем илчӗҫ. Тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин Полина Павлован ӗмӗтне пурнӑҫлама шантарчӗ. Полина ҫичӗ ҫулта тӗп хулари хӗрӗх улттӑмӗш гимназире вӗренет. Хӗрача канцеляри хатӗрӗсем пирки ӗмӗтленет. Ку вӑл ҫирӗпленнӗ ырӑ йӑла пулнине пӗлтерчӗ Денис Спирин. Аслисем май пур таран ачасене асамлӑха ӗненме пулӑшаҫҫӗ. Хула пухӑвӗн депутачӗ Олег Скворцов хӗрхӗмӗш шкулта ӑс пухакан сакӑр ҫулти Анна Пчеловӑна савӑнтарӗ. Ку хӗрача та ӳкерме тата ҫырма юратать. Туса памалла, эпир пӗчӗккӗ чух хамӑр та кӗтнӗ елкӑна. Вӗсем те кӗтес. Ҫӗнӗ ҫулта эпир кӑҫал иртсе кайрӗ, тепӗр ҫул тата лайӑх пултӑр тесе кӗтетпӗр. Сывлӑх пултӑр, самое главное. Сергей Муравьев депутата Ангелина Слышовӑн открытки лекрӗ. Вӑл Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вӗренет. Кунта ҫырнӑ желание ун ӗмӗчӗ набор для вышивания. Ну, набор для вышивания эпир шкулта вӗреннӗ чухне астӑватпӑр, эпир тоже вӗреннӗ арҫын ача пулсан та все равно вӗреннӗ, крестикпа вышивать тума вӗреннӗ, ҫавӑнпа пӗлетпӗр, приблизительно ӗнтӗ представляем, мӗскер вӑл набор для вышивания. Илеп, илсе каяп шкула, шкулта ҫак хӗрача патне ӗнтӗ, слышу, Ангелина патне, аллинчен как раз Ҫӗнӗ ҫулччен парнелетпӗр. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн председателӗ Леонид Черкесов та Хӗл Мучи вырӑнӗнче пулса курчӗ. Вӑл тӳрех виҫӗ ача ӗмӗтне пурнӑҫлӗ. Мускавра Федераци Канашӗн пухӑвӗ хыҫҫӑн Леонид Ильич чӑрӑш ҫинчен Донецкри хӗрачан ҫырӑвне туртса кӑларнӑ. Ҫак хӗрача ӗнтӗ Валерия Крюкова ача-пӑча коляски тата чӑваш пукани вот паян ыран ярса парапӑр унта. Ҫӗн ҫул ҫитиччен чӑнах та парне пултӑр ҫак хӗрачана. Варвара Кузьминан ӗмӗтне Леонид Черкесов ҫак кунах пурнӑҫларӗ. Хӗрачан амӑшӗ «Единая Россия» парти ирттерекен «Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ» акцие хӑй ҫыру ҫырса янӑ. Ачине парне тӑвас тенӗ. Ҫак хӑлхалӑхпа Варя малашне юрӑсем итлеме пултаратӑп тет. Тимофей Гурьянов ӗмӗтне те ҫывӑх вӑхӑтрах пурнӑҫлама шантарчӗ Леонид Черкесов. Ҫичӗ ҫулти арҫын ача поезд машинисчӗ вырӑнӗнче пулса курасшӑн. Питӗ кирлӗ ӗҫ тӑватпӑр. Ҫак ӗнтӗ елка желани ачасен ӗмӗтӗсене пурнӑҫлантарать. Вӑсам чӑнах та Дед Мороз пуррине, чӑнах та ҫырса парсан вӗсен тӗллевӗсем пурнӑҫланине ҫак чӑнах та питӗ кирлӗ. Эпир ӗнтӗ аслисем ҫакна яланах туса пымалла. Ӗмӗтсен чӑрӑшӗ акцие хутшӑнса уява тата та илемлӗрех тӑвас текенсем кашни ҫул нумайлансах пыраҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне 42 пин ытла ҫын ӗмӗтсене пурнӑҫлакан пулма кӑмӑл тунӑ. Вӑл йышра икҫӗр ытла организаци. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.